Khaspur. Sadi, tamo songkhamu? Chwng oro Cachar district o phailaijak, Assam Cachar district o. Rwchapmung tangsa hano lobwi rwchaplaimani, aboni shooting ni bagwi phailaimani. Chwng tabuk oro chini Dimasa Khaspur. Khaspur Dimasa paithak rajani Rajbari ni hinchinai, Rajbari no bo, Rajbari ni hinchinai. Rok, Vishnu mondir. A jaga o phai chwng sokpailaijak. Plus rajani bumung Gobindo Chandra Narayan Hasnu, boni paithak tonglamani a Rajbari o phai chwng tini shooting khlai lainani. Hinkhe chini a rwchapmungo bo oroni thaini bumung rok rwjak haini bagwi chwng oro shooting khlai lainani phailaikha. Takhuk tei bukhuk chwng norok nai tongdi, chini Da Gautam ni channel twi norok nuknai o rwchapmung release khlaijaknai tei bisi lerglak. Chwng khachugo chini o rwchapmungno norok naikha hinkhe sakno tharwi teisa sakni bagwi samung khlainani hinwi norok khachukmai hinwi ang khachugo. Hambai jotono logi tongdi. Oro chwng chini Kokborok kok, mani kok, Kokborok kok bai milijak, milio. Kisa Kokborok rok swng phaidi, phaidi, bwskango bachai bono. Chumui no tamo hwn, hai hwn. Nwng phaidi. Swngdi ta nwng. Hwnkhe clear wngo, bongno swngdi. Accept. Borok chwng malai laikha borok bai. Monish. Chwng oro phai. Oro phaiwi chwng thaisa thaini kok salainai. Bo hwnkha khe chini takhuk oroni Thomas Bormon. Borok Debbarma siliya. Borok Debbarma no siyawi, Deb no bad riwi, borok Bormon silaikha tabuk. Hingke ang je saimamo jorti hingke chwng Debbarma Deb manmani, je Deb title manmani, abo hingke chwng agi Rasamala na, Burma judo thangwi. Burma judo thangwi chwng a Deb, abo chwng a title no manmani se. Chwng bo agi Bormon no wngna hwnwi ang khachungo. Je tabuk chwng oro phai malai phaikha chini oro Cachar district ni takhuk rok bai malai phaikha chini Dimasa, chwng khe ba Tiprasa, borok khe ba Dimasa. Hinkhe yang takhuk chini Thomas Bormon, bo bai chwng kisa kok salainai. Chini tei khoroksa tongo. Tei khoroksa hwnkha khe yang hwnkha khe bini mung tamo se khamung, Afghan, Sayan. Sayan Bormon. Hinkhe yang title, title? Bormon. Samon, borok jotono Bormon sio. Hinkhe yang khe Dhrubo Jyoti Bormon. Hinkhe borok bai chwng kisa kok salainai. Just borok bai chwng miya sanja o omo swkhe tongthoka kok salaimani joto kokno milijak. Hinkhe norok abo bisas, bisas chaya phano mano. Hinkhe ang tabuk takhuk Thomas no swngnai, takhuk Thomas, nokha no tamo hin norok? Nokha. Nokha, nokha borok nokha sao hino. Hinkhe lama ko kya bolta lama ko? Lama, lama. Lama no borok lama no hino. Hinkhe tabuk swi no tamo hin swi? Madai. Madai. Swi, madai. God, God, God. Nai, nai. Jo, dog, dog. Dog ko? Oh, dog, sisa. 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 Ar musuk ko? Musuk. Musuk no musuk hino. Mane abo chwng kunu pherjaknai kok se kwrwi. Hinkhe tei kisa chwng borok chwng jemon yak no ta, borok bo yak no hino. Yakung no yakung no hino, tabuk romdi. Atep, yaphung. Yathek, yaphung. Aborok joto milio ta. Yasku. Yasku rok. Abo mokol ko, mokol ko? Muthai. Muthai. Mokol no khe muthai hino. Bokhorok ko? Bokhorok. Bokhorok hino. Hinkhe mo belai interest ya dada kotom. Belai. Hinkhe ang khe tam sanani bo, chwng chini Tripura o tongma hai ma tongsi borok malai. Je o jaga o phaiwi juda khlai man phaiwi omo hai ma tongliya. Wak bahan borok chwng haino chao, tok bahan bo chwng hai kheno song chao, peng chao, mosdeng chao. Hinkhe ara gora joto chwng jebaba khlaio, chalaio, nwnglaio, omo hai khe borok tonglaio. Hinkhe yang khe ko borok tabuk risa thupjak yang chakla. Bono tamo hin? Risa, risa. Risa, risa hino. Same, same, risa no hino. Yang chakla, yang chakla bono tamo hin? Burun. Burun. Brun. Mane pun, sengke brun, pun. Sengke pun. Brun. Kisisa phelai. Bo bai po. Bo bai po wngkha ta. Hinkhe mo, nwng le bahai jaga da bo? Na, chwng ang bo aswk to kaham khe saimanya hai phano. Chwng saimano chwng jora kaisa o agi jug jugo chwng takhuknwi, takhuknwi se, takhuknwi. Obo khe chini bubagrani sai, okra borok khoroktham bubagra tongmani, khorokthamni bisingo khoroksa okra kuk hwnkha khe Buruland jeta je tongmani aro tongrwkha. Kwchar hwnkha khe tabuk o jaga je Dimasa ba Haflong ba o jaga tabuk o jaga tongrwkha. Kusung khe Tiprasa wngkha ta. Kusung khe Tiprasa wngkha bo. Hai rok ta. Belai interesting. Hwnkha, wngkha bo miya sanja jorao ang bo bai kok, borok bai ma khe kok ma salaikha ta. Actually, chwng borok bai kaklai tonglaimani, chini kok cholaimani, salai thanwi kisa gwdalai wngmani, abo wngkha khe chwng borok bai miscommunication hinwi se ang khe khachung sio. Chwng borok bai jodi agini simi taisa communication tonglaikha hwnkhe chini kok rok teibo solai thangkha mung. Tabuk suppose romdi chini yangni chwla bai yangni bwrwino kaikha, ayangni bwrwi bai yangni chwlano kaikha, yangni takhuk bai ayangni takhuk, chini Tripurani takhuk bai yar khalaikha, friendship wnglaikha, phailaikha, thanglaikha, hwnkha khe chini obo relationship rok teibo build up wngnai hinwi ang khachungo ta. Hwnkhe dagotom nwng khe tamoni khachung je tabuk romdi nwng oro phaikha, nwng khoroksa yar phan khalangkha, kiching phan khalangkha, omo hai rok nini khachungjak rok to da tong? O friendship rok khlai tonmankha khe to belai kheno kaham khlaina se nango chini, hai khe se chini haphar hayung ha kotoro teibo sinimung kotor wngnai, mane dopha tabuk chwng dopha chikon small hwnjagwi tongmani, saphuru khe big wngwi mannai. He diba? Tabuk oroni takhuk rok bai chwng relation kaham wngkha hwnkha khe, chwng teibo bangan hai ma tongo na. Kwbang wngwi thanai. Thupsa wngkha hwnkhe. Nini abo khe nini uansukmung. Abono thupsa khlaina thalai khe chwng tamo khlai lai man, just halok bolaina nangnai. Halok bolaina nangnai chwng. Yar kiching ma khainai, kailai, borlai, ma borlainai, omo hai rok wngkha hwnkha khe chini teibo kwrak yakhrai bojagwi thangpinai haino hai chini kok rokbo to miliwino tongo, hwnkhe chwng thanglaio, phailaio. 99% milijak ang khai. Nwngbo bahai wngjak se Ang milio. Hwnkhe tabuk chwng borok bai relationship no teibo kaham khe tisana nangkha khe chwng tam tam tei khlai manlai. Tabuk suppose ani muchung twi ta. Khe bongni ni actor, actress rok bai chwng rwchapmung rok, video album rok khlai lai mano. Rwchapmung, yangni kok chwng rwchapkha, chini ni kokno borok rwchapkha, mo hai khe swnam lai kha hwnkhe, ang khe khachungo, teibo dakti dakti chini kok exchange wngwi chini yang kwmajak kok bongni yang chwng talangkha, bongni yang kwmajak kok chini yang mani khe chini yang kokno borok use khlai kha, omo hai khe chwng use khlai mano. Jemon chwng tabuk piyojo. Piyojo no to abo kok wanjwi hai swngjak o. Piyaj hoite piyojo wngo. Piyaj. Kintu miya phai malai phaikha, piyaj ko Saprang, saprang. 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 Saprang hwnwi malai phaikha. Hwnkhe chwng tabuk romdi chwng abo chini hasteo thangwi, chini Tripura o thangwi chwng piyojo hwnyawi chwng saprang hwnwi mano. Saprang hwnwi mano. Hai diba? Hwnkhe jemon kucha. Kucha bo abo to wansa rok bo wansa rok kokno se chwng Bangali kok, Bangala kok bai se chwng kucha hwno. Ama khe ma chongkha. Hwnkhe miya oro phai malai phaikha, salaikha hwnkhe kucha no hwnkhe borok tamo hin? Nang. Namnang. Namna. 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 Chwng obono tabuk chini kwrwi hwnkhe chwng obono Tripura thangwi chwng use khai mano. Kucha ano chwng namna se hino hwnwi. Eko omo hai khe kwmajak tongo, teibo birjak tongo, ha bisingo hapjak ekhur lai chwng exchange khlai lai kha hwnkhe. Chini Kokborok kok teibo kasao, borokni Dimasa kok teibo kasao hwnwi ang khachung. Aw, belai khe nangmani kokno, belai kheno khatungkha, khatungjak. Aw, chwng tini tabuk samung tongo, friends. Aboni bagwi ulo rogo teibo kok sawano, tabuk ni jora aswk wng rathung, kisa chini je ba, je samungni bagwi phaikha, a samung rok kisa khailaigena. Belai belai kheno hambai jotono no. Juthai. Juthai. Kita.